Molweni babukela emakhaya, igama lami Mbulelani Mapokela from Zukal Media. Silapha ento zakuthi ke esiphethe ubomi healthcare center, clinic ke eyalapha eRestin. Kalibeni namhlanje ke sibiziwe ke ndiyabona ke ngumama usister Nini Kalibeni namhlanje njengobubona lapha ku background ke bekuzokhutshwa ke i-food parcel kodwa ke sake sithethe ke nosisi Nomveliso Daniso sixa sibuza impilo njani mama? Siyaphila khona msasazi kuhle kunjani kuwe? Ndiyaphila nathi khona kasinike umfanekiso ngqondweni ngalemini namhlanje kwenzeka ntoni ndiyabona bana abantu baphume bexhabashile apha kule clinic. Namhlanje bhuti kukhutshwa i-food parcels kubantu baseRestini. Isiphethe ubomi nobumbu ngomso clinic kaMamunini nomama uMejane. Kuzokugxothwa ikati eziko. Ngoba ke apha eRestini kule ndawo sihlala kuyo akukho ngqesho, akukho misebenzi, irate yepoverty iphakame kakhulu. So baze namhlanje ukuba wonke umuntu njengoba sibheke eChristmasini makakwazi uba alight akhanyise batya abantu endlini. So namhlanje bekuzonikezwa abantu abangathathi intweni wonke umuntu kule Restini from kwi-areas ezi-13 zalapha eRestini bebezothatha ukutya for into bana balale betyile nabo bafane emizini yonke banukise kamnandi bebezosichutela indlala apha eRestini. Enkosi kubantu abasibukele ngalemini namhlanje nalandithi for ukukhuthaza ezi organization o Gift of the Givers nosiphethe ubomi elandithi baqhubekeke nalomsebenzi omhle bangadinwa babheke phambili. Ufuna uthini kubo baphamazwa amanzi? Ndifuna ukuthi kubo unyaka uqala isiphethe ubomi nobumbu ngomso oko besibukele sijongile ngoba abakhange abe uphelele umama nobominini ekukhupheni ezi-food parcels simjongile. Unestia apha ekliniki kunegadi apha abantu bathi bangene khona umuntu aphume ephethe ispinach ephethe necabbage unepets azikhuphayo namhlanje ezihamba nezi-food parcels for abantwana abancinci abakhulayo unikeza ngazo ebantwaneni. So sicela into yokubana nabasemagunyeni ezi-NGOs okanye ezi-NPOs zixhaswe ngokuba umsebenzi wazo apha phakathi ekuhlaleni umkhulu kakhulu ngoba ngoku kuyakwazeka into yokubana izolo lingafani namhlanje. So siyacela into yokubana lonto umntana okwazi ukuyilahla nabahlali baseRestini bayixhase kakhulu le clinic ngoba ayizanga njengozonyanga thina izosinyanga nasesuswini. So siyacela into yokubana mayibheke phambili intinge ingapheleli apha ngoba kutyetyiwe apha kuyahluthwa apha ngoba awungeni apha ulambatha uphinde uphume ulambatha uphuma likhona icebo. Nkosi lowo ngumhlali ke walapha ke eRestini ka-13 ebulela ke umsebenzi omhle owenziwa ke ezi organization from siphethe ubomi ngumsebenzi omhle abawenzayo ke sake singena ngaphakathi ke sicokolo ke no mama in charge that means usister Nini. Enkosi kakhulu. Alright ke babukele emakhaya siphinde ke sinibulisa kwakhona siselapha ke esiphethe ubomi ngalemini namhlanje ke umcimbi omhle abawenzayo ukhupha ke i-food parcel hleli ke no sister Nini lo phaya eqaleni sixa sibuza impilo njani mama? Siphilile Mr Mapokela Khondo kunjani khona? Philile khona. Ngalemini namhlanje sicela usinike umfanekiso engqondweni ubana kwenzeka ntoni ndabona ba inhle into yenzeka kodwa ngifuna iphume kuwe. Over to you. Oh okay. Enkosi Mr Mapokela mandizibulisele kubabukeli bale podcast. Namhlanje silapha sisisombululo solutions pa across the road esilidishwa ngu-CEO u-director wami uMrs Mejane uLungi no sister Nini apha esiphethe ubomi iclinic. Sisebenza in partnership siyiclinic ne-NPO. Phaya ke eklinikini kukho into ethi kwa health it's not merely ungabikho kwesigulo, you look at i-social aspects zakhona. Umama Mejane ke ngokuyena lo umele u-social aspect lo apho sithi sawudibana neproblem ekliniki sidlulisele kuye pha kwi-non-profit organization apho ke ngoku siye sibone into yoba yintoni into enedekayo kakhulu kwi-community. Ezinye zinto sisezaziqaphela into yokokubana yintlupheko nentswelangqesho nokungalingani kwabantu. Into enzeke isisombululo esi saba nee-community gardens enye yazo ilapha kumekliniki ndiyabhenefitha kakhulu for ama-patient. So saya ke sa partnerisha because si believe kwinto ba kwa leadership you need to work nabantu
and you look at i-system strengthening. Kwi-system strengthening ke i-services yenye yezinto ezibalulekileyo. So sithi ke sinjalo ubone nento yoba i-leadership yeyona nto ibalulekileyo, because xa uyi-leader ungumntu okwaziyo ubona into yoba sikhona isidingo. And ngelaa xesha ndandifunda ikhona i-type of leadership endandike ndayifunda, ndabayeka oo-laissez faire, ndabayeka oodemocracy, ndabona i-leadership style ekuthiwa yi-participatory leadership. So loo leadership ke lena esisahamba ngayo nangoku ethi partaker, manabanye abantu mabafome ipart of ukusebenza kwakho as a leader. So loo nto ikwenze ke ngoku abantu bakho nee-followers zakho zingabi na-problem, because they take part, they are also involved. So silapha nje ke ngoku sisahamba ngaloo nto yaloo leadership, sabona into yoba zikhona i-social problems. Enye yazo kukho abantu ngaloo December bazabe bengenayo kwanto yobeka etafileni. Sadibana ke ngoku no-Gift of the Givers as one of our partners, as well as u-Small Project Foundation osinika i-sanitary towels. Namhlanje ke besidistributor ezo parcels ezi-about 100 to 100 community members, as well as ne-sanitary towels. So ndizawunikezela ke kugxa kwam apha ecaleni angeza apho ndishiye khona. Hi ma'am, how are you? Njani? Ndiyabulisa Mr. Mapokela, ndiphethe kakuhle Nkosi, ndiphethe kakuhle. Yes. Ewe ndingulungiswa uMejane njengoko icolleague yami seyitshilo. Ndilapha ke isisombululo solutions i-NPO. Siphakathi kwabantu sijonga ineeds zabo, because ubawo usinyulile as inkokheli. Ubukhokheli ke obungena action iphilileyo ayibubo ubukhokheli. Then i-community needs ke sisibhaqile that abantu banid skills, abantu banid into bana baxhotyiswe ngezinto zonke, like sinazo i-community gardens apho sibafundisa bana mabalime, sinazo siyaya nasezikolweni apho se-empowerishayo, like i-teenage pregnancies, prevention of teenage pregnancies, senze i-awareness ne-human rights, abantu bawazi amalungelo abo, baviwe, bathethe, bangafi ekoneni. Siyapreventa ne-GBV, ezibawubona apha GBV free zone. Yes, besisanda nangoku ukuphehlelela kunye no Miss Ndabeni. Ewe nayo sikhathalele abantu kakhulu, kuba iyinhliziyo kaThixo leyo yobana abantu abangathathi ntweni, the vulnerable groups, that is ke mostly ngomama nabantwana. So sikhathalela bona noku-empowerisha ke i-youth, ngoba i-youth is our future. Wow, utyile mama Mejane kuba benseklasini uzathi sit down, hlala phansi utye yonke nemibuzo benza umbuza yona uye wayiphendula in advance. Manumyeke, I wish all the best kumsebenzi wenu, nibheke phambili, Thixo nigcine ningene kunyaka 2026 eniphathele amathamsanqa. Yes, siyabulela. Kakhulu ngoba kokunani ni-capturishe le moment. Yes. Because ezi zi-history ezibhaliweyo ezizawufundwa nasisizukulwana sesizukulwana sethu, sibone into yoba oomakhulu babesenza nje. Yes. So Njalo. partnership, collaboration, you know, yonke into niyenze together. Now ubona kukhona i-light phezu kwe-communities zethu. And uThixo ufuna loo nto, uThixo usikelela isandla esiphayo. So uThixo uzanisekelela, uzobona iminyaka yakho mhlawumbe sithi una-50 ngoku uzibona una-100 ube ungaka, ungagugi, ube fresh ujokile. 120 kaloku ndihleli olu hlobo. Ewe injalo kaloku, because of le nto niyenzayo uThixo uyakhweleta kakhulu. Siyabulela bukele ke. Ke Mr. Mabhokela siyawube asenzanga kakuhle uba asinawubulela utata uMhlawuli uCouncillor wendawo. Because kwiwadi ezininzi uthi usiza ne-idea athi umhlali ngaphambili nothi kweyami wadi, kodwa yena usivumele. Siyambulela kakhulu uthi xa mgcine amsikelele, ngoba kaloku akayo Holy Ghost, akazubakho everywhere. Apho sikhoyo singuye, kulo kona sikuyo singuye, because iwadi yakhe, i-community yakhe, thina sinabantu abantu ngabaka Mr. Mhlawuli. Enkosi.